Bulan no thani kaisa no request. Channel ta abuna subscribe khaya ko honke. Channel ta abuna subscribe khai gana ni bell icon sini all sile khaina di. Tai je subscribe khaijang no ke pai play hamaya phar. Boirok sila rong ne khuktai kobama kok na khana mo sungjago. Haipana sila ro a kok rong na saimaya. Sana thangke bro haina jigon migon kok rong na samuna nangjagya. Haipana kok ro nini hamjang ma kra khaina. Saimandi o video ni bisingtai bokok rong na sawoi. Nini hamjanga buri eba nini bihingna tongthori manai. Number 1 nono manai ang saksana black na kapal kahwan suka. Nung tumuno kuno burinyo nung phayani langmao ang saksana kapal kahwan suka ani chake. Bobo khanaman yagulo tase katalke bo nini hamjangmao klayan. Nini hamjangmao bini nangmani besik joratoi obo saimana ni blaina nangi. Ang nono karai tongi maya o kokro hamjangmao black na kra khai. Number 2 ani langmao nung simuna ani bagai khoroksa burai. Joto boirong silarong ni khuktai o kokro khnana mujung jagu kebra phano nung simino ni sajake joto brong na bukhaw tongthoma manai o nung simino ni sajak mani o buri khnamani yagulo bo saksangna ang kaham nong na ni wansungnai aboni bagai hamjangma tepo kra ngai thangai man. Number 3 ang nona hamjagu o kaitham kokthai boirong ni thani blaikina kathar nung jesu o kokthai boirong na sawo basung ni hamjangma klainai tai jolima jorafan angtheng jongjalni jorafan angtheng o kaitham kokthaino borirongni mukhango muni mung tubunani lama. Number 4 hindi shopping khalaigena o kokro black com borirongno khnanani kapal mano nung musungko o kokthairok baino nini hamjonga buri eba nini bihigno tongthogri mano abono jora jora wo o kokrongno sawoi tongthogridi nadi nini hamjangma busuk jorati katai angno. Number 5 nung simnane bayap kaha joto borirongno musung jagu nung bono joto nchilai bayap kaha wansuktheng norni bukhabo solai engtheng kene kene joto kokna khuloi saimantheng bayap kaha mung yake bukha kunao kisi safana kosam tongregu abone nung nini hamjanga buri eba nini bihigno bayap kaha ma wansukthai. Number 6 nung blai naithok tongkha boirok silarok bai tisawi kok sajak mani blaino jajagu tamokhe bini sajok mani ro abo bebak silarongni bagino abone nung bona kisa tisawi kok sake bo blaino tongthokjaknai nini thani bo kisa tongthoma bo sani man. Number 7 nung blai buma kaham ngai manai nini thani amai hamjangma tai mayaro bebak tong o kokno khnaki borirok saksakna kupulong wansuknai nijini hamjanga borok bai o kokrok sajago honke bo wansuknai nung bono respect ru honai o respect rimani ki hamjangma o potu botong ru thangu. Langma bai gedalja YouTube channel ni ang semo pujana hambaya pharu tamokhe o video no paithak jora naima bagi tai ang kha khayu norogo video ni bisingtei sawi mankhana burirok tamokhe sajake brok tongthokja tai hamjangma tamokhe kra khaima buja saimi angai tongkhe comment khai sengai manu tai thana sakang video no like tai share khai redi tamokhe norni kaise kaise like share no ano video khaimani buthai hambai.